Segi. Dinggelak kelak ke dinggelak kelak ke dinggelak kelak ke. Gelak kelak ke dinggelak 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 kelak. Dingge dingge lak ke lak ke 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 dingge dingge lak ke lak ke. Dingge dingge lak ke lak ke dingge dingge lak ke lak ke dingge dingge lak ke lak ke dingge dingge lak ke lak dingge lak ke lak dingge dingge lak ke lak ke dingge dingge lak ke lak ke kyun kisi ko.